Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура шкул умӗнхи пӗлӳ паракан тытӑмри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ тӗле ветерансене тӳлевсӗр ҫул ҫӳревпе тивӗҫтерес, республика уява мӗнле кӗтсе илме хатӗрленни пирки те калаҫрӗҫ. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен ӗҫ вӑхӑтӗнче те, пурнӑҫра та хӑйсене килӗшӳллӗ тытмалла. Ҫав тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Этика кодексӗ ҫинчен ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Унта патшалӑх ӗҫченӗн хӑйне мӗнле тытмалли пирки йӑлтах ӑнлантарса панӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Георгий хӑйӑвӗсем акци пуҫланнӑ ӗнтӗ. Шкул ачисем Ҫӗнтерӳ тӑхӑмӗсем сочинени тӑрӑшса ҫыраҫҫӗ. Палӑксемпе мемориал комплексӗсене юсас, Сӑрлас ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни пуҫлӑх ку енӗпе яваплӑ пулнине палӑртрӗ. Республикӑра 140 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Тӗп репетици ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре иртет. Ҫамрӑксем спорт мероприятийӗсене хутшӑнса вӑрҫӑ паттӑрӗсене асӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех «Симӗс хум» пуҫару ирттерме палӑртнӑ. Унта 200 тӗм лартма тӗллев лартнӑ. Ачасене шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерме бюджетран 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ ҫав шутран ача сачӗсене юсанӑ ҫӗре тӑкаклама та сӗнет. Ҫак проект пурнӑҫланнӑ вӑхӑтра 19 пин ачана садикпе тивӗҫтернӗ. Виҫӗ ҫулхисен черечӗ те чакать. Хальлӗхе унта 700 ҫын. Кӑҫал 13 пин вырӑн пушанмалла. Унтан икӗ ҫула ҫитмен пепкесене те садикпе тивӗҫтерме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал тата 900 вырӑн уҫма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пилӗк садик ҫӗклеҫҫӗ – Вӑрнарта, Хӗрлӗ Чутайра, Шупашкарта. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва хӑй сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрать. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика. Питӗр хулинче халӑхсем хушшинчи Релав Экспо 2015-мӗш черетлӗ наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн 21-мӗш, 24-мӗшӗсенче пулчӗ. Предприятисем электроэнергетика отраслӗнче усӑ куракан реле хӳтӗлекен хатӗрӗсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштарнӑ. Специалистсем ют ҫӗршыв продукципе конкуренцие тухма майсем пурри ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Раҫҫейри электроэнергетикӑпа автоматизаци системин реле хӳтӗлевӗ кӗскен Релав Экспо виҫӗ ҫул каялла Шупашкарта пӗрремӗш хут иртрӗ. Кӑҫал Питӗр хулинчи курава Раҫҫей, Австри, Франци, Итали тата Германи ҫӗршывӗсенчи 80 ытла предприяти хутшӑнчӗ. Ҫакӑн йышши мероприятисем электрооборудовани кӑларакансемпе тата унта усӑ куракансемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан хутшӑнакансен шучӗ самай ӳснӗ. Шупашкартан сакӑр предприяти хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарнӑ. Вӗсен шутӗнче Шупашкарти электроаппарат завочӗ, ВНИР, ЭКРА, Бреслер тата Динамика наукӑпа производство предприятийӗсем. Инвестици проекчӗсем мӗнлерех ӗҫленине республика Пуҫлӑхӗ хӑй тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Пӗрремӗш канашлура ЧЕТА компанин производство лаптӑкӗсене ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Инвестици проекчӗсен программипе электротехника хатӗрӗсене тума предприятире икӗ корпус тумалла. Проекта хута яма 2400 тӑваткал метр лаптӑк кирлӗ. Кунта 70 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Инвестицисен шутне 140 миллион тенке яхӑн явӑҫтармалла. Шупашкарти электротехникӑпа автоматика предприятийӗн пуҫлӑхӗсем хула администрацийӗнчен кирлӗ лаптӑка арендӑна тупса пама ыйтнӑ. Анчах ҫак ыйтупа ӗҫлесси тӑсӑлса кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ, инвестици проекчӗсене ӗҫлеттерме май тупмалла терӗ. Канашлу пӗтӗмлетӗвӗпе пилӗк-ултӑ эрне хушшинче ЧЭТ предприятине ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса пама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри психбольницӑра тата Муркаш районӗнчи Шомикри психоневрологи интернатӗнче пулчӗ. Унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Республикӑри ӑс-тӑн пӑсӑлнине тата психика чирӗсене сипленмелли больницӑран пурӗ 268 пациента психоневрологи интернатне пурӑнма куҫармалла. Вӗсенчен 76-шӗн пурӑнмалли кил-ҫурчӗ, ҫывӑх ҫыннисем, тӑванӗсем те ҫук. Ку ӗнтӗ йӑлтах санитари правилисене пӑхӑнманни патне илсе пырать. Пациентсен палатӑсенче вырнаҫас тесен хӗсӗнме тивет. Ыйтӑва татса парас тесен республикӑра хушма психоневрологи уйрӑмне уҫмалла. Ӑна пурнӑҫа кӗртме 41 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, ку ӗнтӗ пациентсен шутне ӳстерессишӗн мар, чи малтанах вӗсем валли хӑтлӑ условисем туса памалла терӗ. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Шомикри психоневрологи интернатне ҫул тытрӗ. Вӑл халӑха социаллӑ хӳтлӗх парас енӗпе ӗҫлет. Интернат 1995 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл 151 вырӑнлӑх. Хальхи вӑхӑтра унта 121 сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 50 проценчӗ вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ интернатра пурӑнать. Вӑтамран вӗсем 50 ҫулта. Паянхи куна Шомикри психоневрологи интернатӗнче 85 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен 37-шӗ медицина ӗҫченӗсем. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсене. Ҫынсене социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗсене илме кунта пур услови те туса панӑ. Юлашки ҫулсенче кунта юсав ӗҫӗсем туса ирттернине те палӑртса хӑвармалла. Столовӑйне, котельнӑйне тата прачечнӑйне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Ҫӗнӗ чӳречесемпе алӑксем лартнӑ, карта тытнӑ. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те республикӑри социаллӑ объектсене пысӑк тимлӗх уйӑрма шантарчӗ. Шупашкарта 10 кунлӑха Сӗнтӗрвӑрри автоҫулне хупӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен унта юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Ҫак кунсенче кунта общество транспорчӗ кӑна ҫӳрӗ. Троллейбус машина тӑвакансен хӗресленнӗ ҫулӗнчен хуҫалӑх проезчӗ тӗлне илсе ҫитерӗ. Ҫак мерӑсене хула администрацийӗ ҫӗр айне шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсем хурас тӗлӗшпе йышӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра водительсен тавра ҫулпа ҫӳремелле пулӗ. Машина тӑвакансен проезчӗ, Ленинла Комсомол урамӗ, Эгер бульварӗ, Мир проспекчӗ. Раҫҫейре Астӑвӑм вахти акци пуҫланчӗ. Ҫавна май шырав отрячӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫапӑҫу вырӑнӗсене тӗпчеҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн Астӑвӑм отрячӗ инҫе ҫула тухрӗ. Вӗсем Ленинград облаҫӗнче шырав ӗҫӗсене йӗркелӗҫ. Ҫак пысӑк кутамккасенче шырав ӗҫӗсене пурнӑҫлама мӗн кирли йӑлтах пур. Ӑшӑ тумтир, атӑ, ятарлӑ хатӗрсем. Асӑну вахтине пӗрремӗш ҫул ҫеҫ хутшӑнман яшсемпе хӗрсем ҫул ҫӳрев ҫӑмӑлах мар пулнине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шырав отрячӗн Синявино поселокӗ ҫывӑхӗнчи вӑрмансенче ӗҫлемелле пулӗ. 1941 ҫулсенче ҫак ҫӗрсене нимӗҫ ҫарӗсем хӑйсен аллине илнӗ. Кунта ӗнтӗ темиҫе ҫар операцийӗ те иртнӗ. Совет салтакӗсем нимӗҫ ҫарне тепӗр виҫӗ ҫултан ҫеҫ тӗп тума пултарнӑ. Ҫак вырӑнсене шырав отрячӗсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта вӗсем иртнӗ ҫулта ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вӗсем сайра-хутра тӗл пулакан япаласем чылай тупнӑ. Шел те, вӑрҫӑра вилнӗ салтаксене пур чухне те тивӗҫлӗ пытарма май килмен. Иртнӗ ҫул акӑ тупнӑ 12 салтакӑн шӑммине чавса кӑларса Ҫветтуй Турӑ умӗнче кӗлӗ вуласа ҫӗнӗрен пытарнӑ. Аслисем паян астӑвӑм вахтине ҫул тытакан студентсене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Вӗсем каялла ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче таврӑнӗҫ. Ҫамрӑксем ҫула тухас умӗн ҫарпа патриот клубӗнче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ, республикӑри архив фончӗсенче тӗпчев ӗҫӗсем туса ирттернӗ. Сӑмах май, сакӑр ҫул хушшинче шырав ӗҫӗсене 200 ытла университет студенчӗ хутшӑннӑ. Илемлӗ ҫи-пуҫ, хаваслӑ ташӑсем, чуна тивекен юрӑсем. Хусанти халӑх ҫуртӗнче чӑваш салтакӗсене ҫара ӑсатнӑ юрӑсен гала-концерчӗ иртрӗ. Никрут юррисене Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ тӗле шӑрантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртиччен тӑватӑ уйӑх суйланӑ. Ламран лама куҫнӑ ку юрӑсем. Салтаксене 25 ҫула хӗсмете ӑсатнӑ чухне те, икӗ ҫула салтак атти тӑхӑнтартнӑ чухне те ашшӗ-амӑшӗ, тӑван-хурӑнташӗ ҫак чуна тыткӑнлакан юрӑсене шӑрантарнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каякан ачасем хӑйсем те ҫапла майпа чун ыратӑвне пусарма тӑрӑшнӑ. Эпир ҫапла спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттеретпӗр. Пулӑ тытассипе, футболла выляссипе. Кӑҫал тата эпир конкурс ирттеретпӗр. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа Никрут юрри конкурс. Тутарстанри йӑхташӑмӑрсем ку конкурса пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансем чӑвашсем пурӑнакан кашни районтанах пулнӑ. Финалта вара малта тухассишӗн 300 ҫын 14 вокал ушкӑнӗ ӑмӑртнӑ. Чӑваш халӑхӗн салтак юррисем янӑраҫҫӗ пулсан тӑван чӗлхе малалла аталанать теҫҫӗ кунта хутшӑнакансем. Регина Губайкина, Алексей Наумов, Республика. 50 ҫул каялла Шупашкарта пир-авӑр культура керменӗ хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑ. Архитектура енчен унран хитре ҫурт Шупашкарта пулман. Каярахпа вӑл чӑвашсен пултаруллӑ халӑх поэт Петӗр Хусанкай ятне йышӑннӑ. Уява халалласа культура керменӗн ӗҫченӗсем чаплӑ уяв ирттерчӗҫ. 1965 ҫулта уҫӑлнӑ кермен ҫав вӑхӑтра республикӑра чи хӑтлӑ культура керменӗ шутланнӑ. 50 ҫул тултарнӑ ятпа кунта юбилей бульварӗ йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин фитнеспа аэробика федераци хастарӗсем флешмоб ирттерчӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем тӗрлӗ хускану туса савӑнчӗҫ. Кермен уҫӑлни пултарулӑха тӗрлӗ енлӗ аталантарма май панӑ. Паян ҫак учреждени «Ҫӗнтерӳ» мемориал комплекс тытӑмне кӗрет. Час-часах республикӑри чылай паллӑ уявсемпе фестивальсем иртеҫҫӗ. Кунта Чӑваш халӑх театрӗ ӗҫлет. Нина Трифоновна унта 45 ҫул вӑй хурать. Максимов-Кошкинский ячӗллӗ Чӑваш халӑх драма театрӗн режиссерӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Пирӗн дворец мӗн пуҫланнӑранпах Петӗр Хусанкай ятне тытса пырать, чыспа тытса пырать. Питӗ нумай пирӗн халӑх коллективӗсем. Пирӗн патра питӗ шайлӑ, пултаруллӑ ертӳҫӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑмах ман калас килет, ташӑ ертсе пыракансем ҫинчен, иккӗмӗшсем ҫинчен, вӗсен мӑшӑрӗ ҫинчен. Унтан тата пирӗн ветерансен хорӗ те пур кунта. Пурте ҫав культура уй-хирне сухалатпӑр ыттисем пекех. Уяв ячӗпе саламлама Шупашкарти пур культура керменӗн артисчӗсем килнӗ. Хула администрацийӗн ҫумӗ Ирина Клементьева ӗҫре хастар тӑрӑшнисене чысларӗ. Юбилей каҫӗн сумлӑ хӑни СССР халӑх артистки Вера Кузьмина вӗсене малашне те ҫитӗнӳсем тума пиллерӗ. 50 ҫул вӑл нимех те мар. Эпӗ ҫак кермене тата тепӗр 50 ҫул чечекленсе пурӑнтӑр тесе пехиллетӗп. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Эсир ҫак кермене юратӑр. Чӑваш чӗлхи кунӗнче Куславкка районӗнче поэзи конкурсӗ иртрӗ. Ӑна Анатолий Смолин поэта халалланӑ. Анатолий Смолин Куславкка районӗнче Шӑнчас ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл ҫаврӑм, кӗтрет кӗтесӗ, ҫӳретпӗр Ҫеҫпӗл ҫулӗпе тата ытти нумай кӗнеке авторӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Митта Ваҫлей, Марфа Трубина ячӗллӗ премисен лауреачӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Кӑҫал ҫак мероприяти Куславккари культура керменӗнче виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Паянхи чуна ҫывӑх тӗлпулупа усӑ курса Смолин вулавӗсем поэзи конкурсне пуҫаракансене, Шӑнчас поэчӗн пултарулӑхне халӑхра анлӑ сарас енӗпе ӗҫлекенсене, пӗр сӑмахпа каласан, Куславкка районӗн администрацийӗпе Куславккасем Ентешлӗхе чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Уйрӑмах ентешлӗх пуҫлӑхне Юрий Александрович Зорина, унӑн ҫумне Федор Иванович Гаврилова, ҫавӑн пекех Андрей Георгиевичпа Вячеслав Георгиевич Мироновсене, Чӑваш Ен турист фирма пуҫлӑхӗсене. Тавах вӗсене. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне аталантарасси, Анатолий Смолинӑн пултарулӑхӗпе паллаштарасси. Анатолий Семеновичӑн произведенийӗсем вӗсенче мӗн тери тасалӑх, мӗн тери вӑй, вӑл никамран хӑраманни, вӑл никаман пуҫ тайманни, пуҫ ҫапманни. Питӗ килӗштеретӗп Анатолий Семенович Смолинӑн сӑввисене. Пултарулӑхне. Пултарулӑхне вӑй парать, таса чунлӑ пулма пулӑшать. Мероприятие ҫамрӑксем, шкул ачисемпе вӗрентекенсем тата поэзие кӑмӑллакансем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем поэтӑн сӑввисене вуларӗҫ, музыка композицийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Хуларан килсен яла манӑн пур пӗр ыр йӑла. Эп утатӑп мунчана, шыв тултатӑп манчана. Юман вутӑ ик ҫӗклем, куҫиччен кӑваккелле, кӗтмелле те кӗтмелле. Конкурса пурӗ 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсемпе, сертификатсемпе, кубоксемпе чысларӗҫ. Фестиваль кӗвӗ уявӗпе вӗҫленчӗ. Малашне Смолин вулавӗсем поэзи уявне хӑй ҫуралнӑ тӑван Шӑнчас ялӗнче ирттерӗҫ. Поэт ҫуралнӑ тӑван килӗ ҫине асӑну хӑми уҫӗҫ. Вӑл ачаран чупса ӳснӗ урама чӑваш поэзин классикӗн Анатолин Смолин ятне парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.